Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Botswana has got an American base. We need to remove the government of Botswana through the people of Botswana. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, leo nditu mafuna yankulaneko pang'ono, tikumbusaneko pang'ono za makamaka za world politics, kama international politics ndale za dziko lonse lapansi. Osati za muno mokha ya Malawi muno ya kumaza mbali zonse dziko lonse lapansi. Ichi ndi chifukwa chimene azungu makamaka safuna kuti ku Africa kuno tikhale ndi ma president achinyamata, amagazi achinyamata. Zimene wachita mkulu amene walowa kumene ku dziko lija la Botswana, Duma Boko, president wa nyuwaniyo, dzina lake ndi Duma Boko. Zimene wapanga iyeyo nzonena kuti walamula kuona kuti ma base, American base, ichoke mu dzikolo. Mmadziwa ni ma Americans akafuna kupanga control dziko yawo ija amabweresa barracks mene momo ya cha America, kufupi ndi ku capital city ya ku Botswana. Iwo ndithu anayika American base ngati military base imene ndithu barracks kokhala asilikali. Mwakhala umene koko ndi mu video yambiraja ndakuonetsani Julius Malema akuyankhula kuona kuti maona guys, tikuyena tichotse American base imene ichayo chifukwa ili ngati chiopsezo ku dziko la South Africa komanso kumayiko ena onseso. Inu why ma Americans akhale ndi base yawo ya America mu dziko la kwanu akutaniko? Umu ndi mmene amene wawa amachitira control mayiko ena. Tisaiwale kunena kuti pakati pa Russia komanso Ukraine ngati kuli nkhondo, ngati akumenyana, nkhani zakeso nzokhoza naso ndi zimene zizi. One, pali ka organization kaja kochita kuti NATO. Kamene kajako munthu akalowa, kamati dziko likalowa, ikoko kanu wakeko kamati ndika kadziko amene ndika bungwe kuti amene angalowa mukagulu kamene koko ndi kuti akhala otetezedwa. Dziko lilo lonse limene lingafune kupanga attack, iwo ndiye kuti akuti ikoko kali ndi asilikali opsa amene adzachita chani, amene adzathana ndi dziko panga atakiro. Komanso ndiye kuti awawawa amene ali gulu la NATO ndiye kuti azakhala safe. Ndi kabungu kamene kaka kamangooneka ngati kuti mmene amanenamo komano in fact chilungamo chake kabungu nkazigawenga. Yes, kabungu aka ndikazigawenga. Kabungu kumweka ndi kamene kanapha ndithu Gaddafi. Ndiye Ukraine Maria ifeyo tilowa nawo tufata tilowe nawo. Ukraine yapanga maliye ndi Russia. Ndiye Ukraine Maria ye ifeyo tufuna tilowe nawo mu kabungu kamene kanatoka. Ndiye Russia nawo zakonzero komano mukalowa kabungu kamene kaka chimene chingachitike ndichi ayikano base yawo ngati ya NATO mu dziko la Ukraine. Ndiye inu mukabwesa base yawo mu dziko mwanumo ngati neighbor, ndiye ikhala chiopsezo kwa ife tsopano. Maonemeyo zimene amanena Malema zikuti kamene kapeka chiopsezo ku dziko la South Africa komanso ndi mayiko ena onse ozungulira. Why tikhale ndi asilikali apanga mochani minimum iwo atani mumakamaka. Ndeno Ukraine mapanga makani yayi ifeyo tikabe makuti ndifakana ngoti ndikupopolani ndifakira mapophalo mene kuchakoto. Mona ndifaka mapophola kuti iwo apange withdraw. Chiganizo chimene chocho achichotsepo choika joina NATO kuika asilikali yawo muchani mu Ukraine. Faiza khaji opsezo kwa dziko lija la Russia. Chimodzimodzinso ngati ukuku ku Botswanako. President yu wangolamula kunozera izizizi zo ife tokwanitsa kupanga zonse. Chifukwa izizi ndona ngati nzopepera. By the way, president uyu ndi pan-Africanist, magolomo amene amakhala ndi kaganizidwe kanyuwani katsopano kufuna kuchoka mu ulamulo wa Tsamunda. Ndiye iyayi wayamba bwino ndithu iyeyu moti anthu ambiri amayamikira chifukwa sizoona ino mukwathu kuno tikhale ndi barracks ya asilikali. Asilikali dziko la kwina akutanimo muno mu ife tilibe athu.
you see ndeno zinthu ngati zimene zimapereka chiopsezo ku dziko lanu ku dziko la wina aliyense sungafite safe zikhala ndi asilikali a dziko lina base ndithu ya mthunthu titakuona ivi ndi ku Iraq kuli base ndithu base itu ndithu amene imukutaniko ameneko mukutaniko kadzipitani kwanu mukutaniko muzipita kwanuko nde iyeyu wapanga zimenezi komanso tisayiwale kuti Ibrahim Traore nayenso anapanga zomwezonso athamangisa asilikali achi French paja tikudziwa kale kwene kuti iwaja anthu azungu aja anagawana zimene tinalongosola mu video ina azungu anagawanatu achi French atenga maiko ena ndo mawuza kuti mziyankho achi French tizikulamula ndife muri iwo akakhasura mphunzira ku school cha English yayi iwo amatsatira ngati ma role model wawo ndi ma French pamene ife chimodzimodzi ngati azungu ma British ndo amene anakhala ngati and amene anakhala atipanga timatiyana kuti kuti ma colonize kuti iniyo chili chonse chimene muzipanga chikhale chokhoza ifeyo muziyang'ana maso ife ndi ma big nde Burkina Faso Ibrahim Traore nayenso anawasesaso iwaje kuasesa kuti sidufunanso wina aliyense kuno sindufuna asilikali naso achani chachokani kuno athamangitsa uyuso akupanga zomwezo wathamangitsa. This is why ndimanena kuti azungu amadana ndi magazi achinyuwani, magazi achinyamata kuti akhale pachani akhale pampando. That's why ma constitution imo anatipasa constitution, anatipasa malamulo ona kuti ayi munthu asakhale wazakacha zochepera makuti pamene ma president akwinako zinthu zikuyenda bwinobwino chifukwa even president ali ana nkhani ndi mindset kaganizidwe ka azigogowa akuluakuluwa amakhala ndi mindset yakalekale yachitsamunda imene nthawi adakaopabe adakakhabe ni mantha kuti makuti pamene achinyamata panowa amene akutuluka akuthumbuka panowa amene wawo amakhandika kaganizidwe kapanopa right ndiye that's why amadakalowa amasintha zinthu ndi azungu akumadana ndi zimene zizi mzungu akumadana ndi zimene zizi akaona achinyamata morapa ukundikuluza tsono Botswana ayiluza right, it's a loss for them. Botswana ayiluza tunomufana uja arithamangisaso ndi kuna kuti wose dziko lina lilonse limene anthu akamapanga endorse wachinyamata azunguso amakhaso it's like a threat to them. Azunguso amakhaso ndi manthatso kuti ameneyu si atsekatseka zinthu zonse guys nde makamaka Africa kuti isinthe bwinobwino achinyamata tofunika ma president achinyamata akaganizidweso katsopano Basiru ujayi wa ku Senegal ujaso mutakonza kuti achinyamata maiko amene kukulowa achinyamata akubwera system ya nyuwani ndi imene tikufunikirira kuti pabwere system ya nyuwani tiduluketu mu singa machene achitsamundawa tedakalipo tu atsamunda adakatigwirabe mujino counsel and examples of how to do things and how perhaps not to do them. We have to identify solutions, sometimes brew them here, that work for our context. So the dogmatic approach of thinking, this is socialism, this is capitalism, so this one is socialist, this one is capitalist. We are all like, share, allowing cameras, right.